Ира, мы спрашивали уже у Лены, менеджера, какие любимые у нее модели дивана и кровати. А теперь спросим у нашей главной швеи любимой, что тебе больше всего нравится? Ну, канапа мне вельмі падабаецца Бакстер. Моя любимая. Вось. Чему? Зеленая. Хорошо. Я надеялся, что ты скажешь, он очень удобный, комфортный, он просто зеленый. Ну хорошо. Не, насамрэч, там вельмі добрая тканіна, вельмі добры дызайн, і гэта адзіная канапа са зморшчынамі, любімымі наших пакупнікоў, якая мне падабаецца. Усе астатнія, ну нет. Хорошо, а кровать? А вось з ложкаў будзе Твікс. Яна праз тое, што там ідзе камбінацыя тканін, такія незвычайныя царгі, таму яна мне вельмі падабаецца, вось. Вот и Лене тоже С самое ней понравилось, и тоже потому же. И мне на самом деле тоже очень нравится эта кровать, хотя ее не так много берут, а жаль. Хорошо. И что тебе не нравится? Самая твоя нелюбимая модель, или без разницы, диван или кровать, вот, которая вот ты прям, когда видишь заказ, ты такая: «Ну, такое». Ну, хутчэй это просто тое, што ніколі не рабіў, і это такое, ты адразу бярэш і думаеш: «А як гэта рабіць?» Ну, и что из последнего? Што з апошняга, ну, вось фатэлі, якія здалі на тым тыдні, вось яны былі з самага пачатку незразумелыя, як яны будуць выглядаць, як яны будуць рабіцца, вось, ну, Понятно. А так, у сілу таго, што даволі шмат у нас новага, ну, уже звыкаеш, что-нибудь придумаем. Ну, для Иры нет ничего сложного, она может все, поэтому это она так просто шутит. Ну, прыкладна так яно і ёсць. Девочки меня за гэта не любяць. Потому что я ўвесь час кажу: «Та што тут складанага?»